Hello students, welcome to Aspire Academy. আমি যোৱা ক্লাছত কি পঢ়িছিলো এটা বহুত ইন্টাৰেষ্টিং শৰ্ট ষ্টৰী পঢ়িছিলো নহয় জানো যত আমি দেখা পাইছিলো কেনেকে এটা বহুত ট্ৰিভিয়াল ইস্যু আমাৰ ডেইলি লাইফৰ এটা সৰু ইস্যু লৈ পেলাই আমাৰ বহুত ডাঙৰ এটা সোসাইটেল কনসিকুৱেন্স দেখুৱা গৈছিল হয় না দা সুইটাৰ এণ্ড দা পাপা ষ্টৰীটো আজি আমি এটা পোয়েম পঢ়িম আৰু এনেকুৱা এটা পোয়েম পঢ়িম যিটো পোয়েমত আমি এটা ৰেবেলিয়াছ স্পিৰিট দেখা পাওঁ ৰাইটাৰজনৰ পোয়েটজনৰ হয় না এনেকুৱা এটা স্পিৰিট দেখা পাওঁ যিটো স্পিৰিটে তেওঁ মনত যেন কিবা এটা দুখ আছে যিটো স্পিৰিটে আমাক এইটো বস্তু ৰিয়েলাইজ কৰায় আমাক এইটো বস্তু আমাক মনলৈ আনি দিয়ে that the poet voices out his anger that the poet tends to bring in his own sense of dissatisfaction with the happenings around এনেকৈ আমি ক'ব পাৰোঁ নহয় জানো আৰু এই পয়েমটো হৈছে when autumn came বহুত সৰু এটা পয়েম বহুত চুটি আৰু এই পয়েমটোৱে কিন্তু এটা বহুত সেনসিটিভ ইস্যু এটা বহুত ডাঙৰ ইস্যু লৈ পেলাই আমাৰ ওচৰলে পয়েটজনে আহিছে আৰু when autumn came টাইটেলটোৰ পৰা আমি কি গম পাইছো যে পয়েটজনে এটা সিজনক লৈ পেলাই আমাৰ আগত কিবা কিবি আনি দিছে নহয় জানো আৰু এই সিজনটোৰ পৰা আমি কি গম পাইছো যে অটম সিজনটো অহাৰ পিছত কি চেঞ্জেস আহিছে আমি কি অনুমান কৰিব পাৰো এটো লাইনটো চাই পেলাই যে এই সিজনটো অহাৰ পিছত যেন বহুত কিবা কিবি চেঞ্জেস আহি গৈছে আমি হেতু বস্তু এটা মনলৈ ধাৰণা এটা আনি ল'ব পাৰো আৰু এতিয়া আমি ফাৰ্ষ্টত এটো চাও যে পয়েমটো লিখিছে কোনে ফায়েজ আহমেদ ফায়েজ পয়েটজনৰ নাম তেওঁ এজন পাকিস্তানী পয়েটজনৰ বিষয়ে অলপ আমি জানি লওঁ born on 13 February 1911 in the Sialkot district of Pakistan Faiz Ahmed Faiz was an eminent Urdu poet whose works include Nuksa-e-Wafa Zindan Nama Nasq-e-Faryadi and Dast-e-Sabah এই গুটেই রাইটিংস বিলাক তেওঁ মেজৰ কিছুমান ৰাইটিংছত ধৰা হয় হা আৰু এই ৰাইটিং খিনিৰ পৰা আমি কি গম পাইছো যে ইয়াত এটা মানুহবিলাকৰ কাৰণে তেওঁ সোসাইটিখনৰ কাৰণে তেওঁ যিটো পুৱাৰ সেকশন আছিল সেই গুটেই সেকশন বিলাকৰ কাৰণে যেন এটা ইনহেৰেন্ট ভয়েস সোমাই আছে এটা ইনহেৰেন্ট আইডিওলজি সোমাই আছে তেওঁ যেন এটা দায়বদ্ধতা আছে সমাজখনৰ প্ৰতি তেওঁ নিজৰ মানুহবিলাকৰ কাৰণে তেওঁ নিজৰ সোসাইটিখনৰ কাৰণে সেই বস্তুটো আমি ইয়াত গম পোৱা গৈছো হি ওয়াজ এ মাৰ্কসিষ্ট কি মই কৈ আছো এই progressive whose poetry registers a voice of protest against the injustice meted out to the poor এতিয়া তোমালোকে যেতিয়া আগলে যদি ইংলিশ মেজৰ লোৱা কোনোবাই যেতিয়া ইংলিশ লিটাৰেচাৰ পঢ়িবা তেতিয়া মাৰ্কসিজম বুলি এটা থিওৰি পাবা ঠিক আছে মাৰ্কসিজম হৈছে এনেকুৱা এটা থিওৰি য'ত সোসাইটিখনক দুটা ক্যাটেগৰীত ভগাইছে বুলি থিওৰিটোৱে আমাৰ আগত কৈছে যে এখন সোসাইটিত দুটা ক্যাটেগৰী অফ পিপল থাকে ৰিচ এণ্ড দ্য পুৰ ধনী ক্যাটেগৰী আৰু এটা দুখীয়া ক্যাটেগৰী এখন সোসাইটি জেনাৰেল যদি আমি টেন্ডেন্সি ওয়াইজ ডিভিজন কৰিবলৈ যাওঁ আৰু জুনে এই ক্যাটেগৰী ওয়াইজ ষ্টাডি কৰে জুনে এটা ক্যাটেগৰিকেল ষ্টাডি কৰে যে সোসাইটি এখনত সদায় ৰিচ এণ্ড দ্য পুৰ থাকে তেৱে হৈছে মাৰ্কসিষ্ট তেওঁক আমি মাৰ্কসিষ্ট বুলি ক'ব পাৰো আৰু এই পয়েট গৰাকী এনেকুৱা এজন মানুহ আছিল জুনে সদায় এটা ভয়েস অফ প্ৰটেষ্ট ৰেজিষ্টাৰ কৰে বুলি কৈছে তাৰ মানে কি এগেইনষ্ট দ্য ইনজাস্টিস মেটেড আউট টু দ্য পুৰ তেওঁ মেইন কনসাৰ্নটো কি আছিল যে দুখীয়া মানুহবিলাকৰ কাৰণে যে তেওঁ নিজৰ এটা দায়িত্ব আছে সেই দায়িত্বটো আমাৰ আগত দেখুৱাই দিছিল আৰু his poetry is characterized by humanist vision a revolutionary spirit strong metaphors and a subtlety of thought আৰু আমি কি গম পাইছো যে তেওঁ পোয়েট্ৰিত এটা বহুত ষ্ট্ৰং ৰেবেলিয়াছ স্পিৰিট আছিল মানে তেওঁ সোসাইটিখনৰ বেয়াবিলাক আমাৰ আগত দেখুৱাইছিল আৰু তেওঁ সোসাইটিখনত যিমান যি পৰবিলাকৰ কাৰণে তেওঁ নিজৰ মানুহবিলাকৰ কাৰণে যিমান যি বেয়া হৈ আছিল সেই বেয়াবিলাক তেওঁ কবিতাৰ যোগেৰে আমাৰ আগত আনি দিছিল আৰু তেওঁ পোয়েট্ৰিত কি আছিল বুলি কৈছে এটা হিউম্যানিষ্ট ভিজন আছিল বুলি কৈছে মানে মানুহৰ কাৰণে তেওঁ সদায় লিখা মেলা কৰিছিল আৰু ষ্ট্ৰং মেটাফৰ আছিল সিমিলি মেটাফৰ এইবিলাক পোয়েটিক ডিভাইস যিবিলাক তোমালোকে লাহে লাহে পোয়েট্ৰি বিলাকত পাবা মই তোমালোকক ধুনীয়াকৈ বুজাই দিম আৰু সাটলটি অফ থট বুলি কৈছে সাটলটি অফ থট মানে আমি যেতিয়া কিবা এটা লাইন পঢ়ো আমি যেতিয়া কিবা এটা পোয়েম পঢ়ো তাত সদায় আমি এটা ইনহেৰেন্ট এইম পাওঁ নহয় জানো এটা ইনহেৰেন্ট আমি থিম পাওঁ আৰু সেই থিমটো যেতিয়া আমি ৰিয়েলাইজ কৰো থিমটো আমি আইডিয়াটো আমাৰ মনলৈ আনিবৰ কাৰণে এটা সাটলটি অফ থট মানে যিবিলাক ওয়াৰ্ড ইউজ কৰে তেওঁ যিবিলাক ফ্ৰেজ ইউজ কৰে বা যিবিলাক লাইন ইউজ কৰে সেন্টেন্স ইউজ কৰে সেই গুটেইবিলাক কম্বাইন কৰি পেলাই এটা বহুত ইনহেৰেন্ট ডাইনামিক আমি এফৰ্ট পাওঁ এটা বহুত ইনহেৰেন্ট আইডিয়া আমি দেখা পাওঁ আৰু সেই আইডিয়াটোত এটা থট সোমাই থাকে যিটোৱে পোয়েট্ৰি লাৰ্জাৰ ভিজনটো আমাৰ আগত আনি পেলাই দাঙি ধৰিছে আৰু সেই কাৰণে ইয়াত এইটো বস্তু কোৱা হৈছে যে
তেওঁ মেইন আইডিয়াটো তেওঁ subtlety of thought এটা মেইন character বুলি কৈছে while Foyer's poetry from the earlier part of his literary character was devoted to romantic material, his later poetry documented a transition to larger socio-political issues. আৰু এতিয়া কি বুলি কৈছে যে তেওঁৰ পিছৰ ফালৰ later stageৰ career poetry to এটা transitional phase লৈ গুচি গ'ল বুলি কৈছে মানে তেওঁ আগতে কি কৰিছিলে অকমান romantic elements থকা কিছুমান poem লিখিছিলে তেওঁ poetry আমি এটা romanticized vision বা romanticized categorical element পাইছিলো কিন্তু later on আমি যেতিয়া তেওঁ poetry বিলাকৰ যদি first phase আৰু second phase বা later phase তো আমি চাও তেতিয়া আমি এটা glaring difference পাইছো আমি এটা glaring idea পাইছো য'ত তেওঁ যেন এটা shift কৰিছে আমি সেই বস্তুটো ধৰিবলৈ চেষ্টা কৰিছো পাইছো আৰু সেই shift টো কিহৰ কাৰণে আছিল টু লাৰ্জাৰ socio political issues বুলি কৈছে এটা socio political issues in relation to his own people, in relation to depicting his concern towards his own people, to show that he was responsible for something, to show that he was a man who was inclined towards helping his own group of people, own set of human beings. He is still regarded as an important voice of revolt. তোমালোকে এই লাইনটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট আন্ডাৰলাইন কৰি ৰাখিবা নিজৰ কিতাপত he is still regarded as an important voice of revolt বুলি কৈছে তেওঁ যেন এজন ৰেবেল আছিল তেওঁ যেন কবিতাত সদায় এটা ৰিভলিউশনাৰী এটা ৰেবেলিয়াছ স্পিৰিট আমাৰ আগত আনি দিছিল আৰু সেই কাৰণে তেওঁ কি বুলি কোৱা হৈছে an important voice of revolt যোনে ৰিভল্ট কৰিছিল যোনে বিদ্ৰোহ কৰিছিল ৰিভল্ট মানে কি বিদ্ৰোহ যোনে বিদ্ৰোহ কৰিছিল কাৰ বিৰুদ্ধে কাৰ এগেইনষ্টত সোসাইটিখনত হৈ থকা তেওঁৰ নিজৰ মানুহবিলাকৰ এগেইনষ্টত নিজৰ মানুহবিলাকৰ কাৰণে যোনে কৰিছিল তেওঁলোকৰ এগেইনষ্টত committed to champion the cause of the downtrodden মানে poor category বিলাকৰ কাৰণে তেওঁ সদায় মাত মাতিছিল তেওঁ সদায় কবিতা লিখিছিল his poetry has been translated into many languages in the world he died on 20th November 1984 in Lahore আৰু আমি কি গম পাইছো যে তেওঁ কবিতাবিলাক বিভিন্ন ধৰণৰ ল্যাঙ্গুৱেজলে ট্ৰান্সলেট কৰা হৈছিল আৰু তেওঁ 28th November 1984 Lahore Pakistaনৰ লাহোৰত ঢুকাইছিল গতিকে this is the rough background which you can have for the poet and this is more than enough তোমালোকৰ generally examটো poetজনৰ বিষয়ে ইমান ডিটেইলড কোৱেশ্চন নাহে তোমালোকৰ কবিতাটোৰ বিষয়ে আহিব গতিকে to know about the poet in this way is more than enough for when it comes to your exam ঠিক আছে এতিয়া আমি poemটো পঢ়িম when autumn came টাইটেলটো পাই আমি গম পাইছো যে এইটো poem autumn seasonটোৰ লগত ডিল কৰিছে this is the way that autumn came to the trees তোমালোকে যদি poemটো ভালকে পঢ়া যদিও অটমৰ লগত জড়িত হৈ আছে ঠিক আছে অটমৰ কথাই কৈছে সিজনৰ কথাই কৈছে কিন্তু এটা আমি যেতিয়া পয়েমটো ষ্টাৰ্ট হয় তেতিয়া আমি এটা ভয়েস পাওঁ এনেকুৱা এটা ভয়েস যেটো ভেৰি ফোৰ্সফুল the poem starts with a force তোমালোকে যেতিয়া পঢ়িবা you can realize that the poem starts with a force we can find that there is an inherent sense of push আৰু সেই পুশটো কৰ পৰা আহিছে from the inherent mindset of the poet who is known to be a rebel ঠিক আছে তোমালোকে যেতিয়া আনসাৰটো লিখিবা অকমান এনেকে ক্ৰিটিক্যালি এনালাইজ কৰি পেলাই লিখিবা যদিও তোমালোকৰ ক্ৰিটিক্যাল এনালাইসিসটো এতিয়া ক্লাস 11 তে দৰকাৰ নহয় কিন্তু যদি লিখিব পাৰা ইটস ভেৰি গুড তেতিয়া তোমালোকৰ আনতকে মাৰ্কস পোৱাৰ চান্সটো বহুত বাঢ়ি যাব এনে জেনাৰেল সামাৰি এটা সবেই লিখিব নহয় জানো জেনাৰেল সামাৰি এটা তুমি নেটত টাইপ কৰিলে পাই যাবা when autumn came poetry বেলেগ পেজ বেলেগ সাইটত তোমালোকে বহুত ধৰণৰ সামাৰি পাবা but to score good marks to score better than the others you will have to be different আৰু কেনেকে নিজৰ ডিফাইন কৰিবা অকমান ক্ৰিটিক্যালি এনালাইজ কৰি পেলাই বস্তুবিলাক লিখিবা স্টাৰ্ট কৰিবা তেতিয়া তোমালোকৰ কি হ'ব আনতকে আনসাৰটো বেলেগ হ'ব আৰু কেনেকে ক্ৰিটিক্যালি লিখিবা তোমালোকক মই স্যাম্পল দি দিম তোমালোকক মই আনসাৰ এটা লিখি দিম আৰু ধুনিয়াকে so that you will get to know how a critical analysis is written এতিয়া মই যেনেকৈ কলো that a poem starts with a force এটো এই বস্তুটো বুজি পাবৰ কাৰণে তোমালোকে এটো ডিপলি সোমাই যাব লাগিব ইয়াৰ ভিতৰ ডিপলি সোমাই যাব লাগিব বহুত ভালকে বহুত স্ট্ৰংলি তোমালোকে এনালাইজ কৰিব লাগিব আৰু once you do that once you go into the depth of the poem you will tend to realize that there is an inherent sense of push that the poem triggers right this is the way that the autumn came to the trees এতিয়া poemটো কেনেকৈ স্টাৰ্ট হৈছে যে কবিজনে আমাক কৈছে যে অটম এনেকৈ গছবিলাকলৈ আহে অটম সিজনটো এনেকৈ আহে it stripped them down to the skin কেনেকৈ আহে বুলি কৈছে অটম সিজনটো আহি পেলাই গছৰ গুটি পাতবিলাক খৰাই পেলাই it stripped them down বুলি কৈছে মানে কাপোৰ কানি খুলি পেলাই এতিয়া গছৰ কাপোৰ কি পাতবিলাক নহয় জানো ডাল পাতবিলাক এতিয়া গুটি পাতবিলাক যেন খৰাই পেলাই left their ebony bodies naked আৰু কি কৈছে যে
পাতবিলাক সৰি যোৱাৰ লগে লগে গছৰ বডিটো কি হৈ যায় নেকেড হৈ যায় গাত কাপোৰ নাথাকে গছৰ কাপোৰ কি পাতবিলাক এতিয়া পাতবিলাক যেতিয়া সৰি যায় তেতিয়া ইয়াত একো নাথাকে আৰু লেফট দেয়াৰ ইবনি বডিজ বুলি কৈছে ইবনি মানে সামথিং ডাৰ্ক ইন কালাৰ ঠিক আছে ইবনি বডিজ বুলি কৈছে এতিয়া এই ফাৰ্স্ট থ্ৰী লাইনত আমি কি পাইছো ইয়াত আমি এটা ইমেজৰি দেখিবলৈ পাইছো হয়নে কিহৰ দেখিবলৈ পাইছো অটম সিজনটোৰ ইমেজটো আমি দেখা পাইছো and the way it is getting portrayed কেনেকৈ portray কৰা হৈছে image of a destructor autumn season is getting portrayed as a destructor এটো বস্তু তোমালকে মনত ৰাখিবা the initial lines of the poem gives us the initial lines of the poem give us the impression of a destructor in the form of the autumn season because it says that autumn season is a destructor is a destroyer who strips the leaves of the trees to make them naked ঠিক আছে ইয়াত তোমালকে এটা destructive image দেখা পাইছা it shook out their hearts the yellow leaves scattered them over the ground secondly কি কৈছে যে it shook out their hearts যেন গছৰ মেইন যেটো বস্তু যেন গছৰ হাৰ্টটোৱে অন্তৰখন যেন কাঢ়ি আনিলে উলিয়াই আনিলে যেন টানি আনি পেলাই ঠিক আছে it shook out their hearts the yellow leaves বিলাক গছৰ গুটি মেইন বস্তুবিলাক যেন হৰাই তহিলং কৰিলে নষ্ট কৰিলে the yellow leaves scattered them over the ground ডাল পাত বিলাক সব হিসৰিত হৈ আছে scatter মানে খেলিমিলিকে হিসৰিত হৈ পেলাই তলত পৰি থকা over the ground scattered হৈ পেলাই পৰি আছে আৰু the initial lines again give us the impression of the autumn season to be a destroyer to be a destructor anyone could trample them out of shade এটা বেয়া লগা কথাটো কি যেতিয়াই পাতবিলাক মাটিত পৰে আমিতো তাৰ ওপৰে গছকি যাম নহয় জানো trample মানে গছকি দিয়া গম পালা তোমালকে যেতিয়া কিবা এটা বস্তুৰ ওপৰত গছকি দিবা সেই গছকি দিয়া সিচুৱেশনটো trample কৰা বুলি কয় আৰু এতিয়া কবিয়ে কি কৈছে যে anyone could trample them out of shape মানে যেতিয়া তুমি কিবা এটা বস্তু গছকি দিবা তাৰ শেপটো obviously আগৰ নিচিনা হৈ নাথাকে অৰিজিনাল শেপটো নাথাকে they won't retain its originality right it will be displaced in terms of its shape ঠিক আছে এতিয়া তুমি গছকি দিয়াৰ লগে লগে কি হ'ব যে গছৰ পাতবিলাক বেয়া হৈ যাব undisturbed by a single moan of protest a line 2 it sums up the entire inherent zeal of the poet entire aim of the poet to portray his own vision of protest undisturbed by a single moan of protest zen পাতবিলাক যে হৰি আছে সেই গুটেই সিচুৱেশনটো গছ বিলাক যেন undisturbed হৈ আছে by a single moan of protest moan কৰা মানে মুখৰে সৰু সৰুকে মিহি মিহিকে সাউন্ড উলিয়া আমি যে moaning বুলি কওঁ he is moaning হেতু moan কৰা moan of protest যেন কোনো মাতেই নাছিলে undisturbed by a moan of protest যেন আমি কোনো ধৰণৰ protest দেখা পোৱা নাই গতিকে the first 1 2 3 4 5 6 7 the first 7 lines set the tone of the poem in order to give us the notion in order to give the readers the notion that the autumn season has been shown to be an absolute destructor an absolute destroyer who strips down the leaves of the trees in order to make them naked thereby helping us draw the image of a destructor who destroys everything তোমালকে এনেকে ক্ৰিটিক্যাল এনালাইসিসটো লিখিব পাৰিবা ক্ৰিটিক্যালি যেতিয়া তোমালকে এনালাইজ কৰিবা তেতিয়া এই মই যেনেকৈ এটা লাইনটো কলো তেনেকৈ তোমালকে ধুনিয়াকে বনাই পেলাই লিখিলে it will attract the evaluator it will attract someone who will be evaluating your papers যাতে তোমালোকৰ স্কোৰটো ভাল হয় ঠিক আছে এতিয়া to follow the birds that herald dreams next line to আমি এটা complete different image পাইছো এতিয়া আমি বাৰ্ডছৰ কথা কম the birds that herald dreams herald মানে bring the bird that herald dream কিবা এটা বস্তু announce কৰা কিবা এটা বস্তু advent beget ঠিক আছে the birds that herald dreams were exiled from their song মানে যিবিলাক চৰাই সপোনৰ বতৰা আনিছিলে যিবিলাক চৰাই সপোনৰ বাতৰি আমাৰ মাজলৈ লৈ আহিছিলে they were exiled from their song exile মানে banish কৰা exile মানে কিবা এটা জায়গাৰ পৰা আন এডোখৰ জায়গালৈ অতৰাই পঠিওৱা exile টো জেনাৰেলি পানিশমেন্টৰ ক্ষেত্ৰত ইউজ কৰে ঠিক আছে
শ্ৰীৰামৰ বনবাস সেই 14 বছৰীয়া বনবাসটো এক্সাইল আছিলে so exile is always used in a negative sense in order to portray the situation of an individual being displaced from his physical sense of land to some other alien land ঠিক আছে এতিয়া কি কৈছে that the birds that herald dreams were exiled from their songs যিবিলাক চৰাই সপোনৰ বতৰা আনিছিলে যিবিলাক চৰাই সপোনৰ গান গাইছিলে সেইবিলাক যেন সব গুচি গ'ল were exiled each voice torn out of its throat যেন চৰাইবিলাকৰ নিজৰ ডিঙিৰ পৰা নিজৰ থ্ৰোটৰ পৰা যেন মাতেই নোলোৱা হ'ল যেন মাত ওলাই অহা নাছিলে each voice torn out of its throat যেন একো মাত ওলাই অহা নাছিলে they dropped into the dust even before the hunter strung his bow they dropped into the dust even before the hunter strung his bow তাৰমানে কি চৰাই চিৰিকটিবিলাকৰ যেন মাত নোহোৱা হৈ গৈছিলে আৰু যেন ধূলিৰ লগত একেলগে মিহলি হৈ গৈছিলে ধূলিৰ লগত যেন একেলগে মিক্স হৈ গৈছিলে even before the hunter strung his bow হান্টাৰে চৰাইবিলাকক হান্ট নকৰাৰ আগতেই যেন চৰাইবিলাক নিজে নিজেই নাইকিয়া হৈ গৈছিলে এনেকুৱাই সিচুৱেশ্যন হৈছিলে autumn season has destroyed them has distracted them to that extent that even before the hunter came to the scene the birds were disappearing the birds almost disappeared the birds as the poet says dropped into the dust মানে ধূলি বালিৰ লগত যেন মিক্স হৈ গৈছিলে মানে গছৰ যি অৱস্থা হৈছিল যেন চৰাই চিৰিকটিৰো একে অৱস্থা হৈছিল এই বস্তুটো এই ইমেজৰীটোৱে আমাৰ পয়েটজনে আমাৰ আগত আনি দিবলৈ ৰৈছে so that we will realize how terrible a season autumn is in this particular poem কেনেকৈ আমাক পয়েটজনে দেখুৱাইছে that the image of the autumn is absolutely terrible ঠিক আছে oh god of may have mercy এতিয়া থাৰ্ড ষ্টেঞ্জা ঠিক নহয় ডিভিজন এটা কৰি দিছে অকমান লাইনবিলাকৰ মাজত গ্যাপ আছে গতিকে ডিভিজন বুলি ক'ব পাৰি ও গড অফ মে হ্যাভ মাৰ্সি এতিয়া we can find a plea from the side of the poet we are finding something which can be considered to be a plea মানে request terrible prayer humble request বুলি যে আমি কওঁ এপ্লিকেশন লিখিলে যে this is to draw your humble attention বুলি কওঁ যে সেই বস্তুটোৱে oh god of may have mercy যেন কাতৰ অনুৰোধ কৰা বুলি যে কয় অসমীয়াত সেই বস্তুতে ইয়াত আমি দেখা পাইছো oh god of may have mercy please প্ৰভু ৰক্ষা কৰা কোনে ৰক্ষা কৰিবলৈ কৈছে god of may ইয়াৰ পৰা আমি কি বুজা পাইছো ইয়াৰ পৰা আমি কি বুজিবলৈ পাইছো যে পয়েটজনে এই গুটে ডিস্ট্ৰাকশনটো চাই পেলাই এটাই ইমেজ মনলৈ আহিছে যে এই গুটে সিচুৱেশনটো ভাল কৰিব লাগে আৰু কোনে ভাল কৰিব পাৰিব god of may মানে spring season may মাহ spring season আৰু spring season আহিলেহে যেন গুটেই গছ গছনি বিলাকে চৰাই চিৰিকটি বিলাকে যেন আকৌ জীপাল হৈ উঠিব সজীৱ হৈ উঠিব যেন এই গুটেই লিভিং বিংস বিলাকে যেন আকৌ এটা নতুন জীৱন পাব bless these withered bodies এতিয়া এই ওয়াৰ্ডটোৱে গুটেই সিচুৱেশনটো সিগনিফাই কৰি দিছে bless these withered bodies ঠিক আছে কেনেকৈ সিগনিফাই কৰিছে পয়েটে ইয়াত ব্লেস ওয়াৰ্ডটো ইউজ কৰিছে আৰু উইদাউট ওয়াৰ্ডটো ইউজ কৰিছে একেলগে ঠিক আছে আৰু একেলগে ইউজ কৰি পেলাই এটা কন্ট্ৰাডিক্টৰি সিচুৱেশন আমাৰ আগত আনি দিছে ঠিক আছে উইদাউট মানে একেবাৰে নষ্ট হৈ যোৱা অলমোস্ট ডেড হে প্ৰভু এই মৰিবলৈ ধৰা জীৱবিলাকক যেন ব্লেছ দেম যেন তুমি অকমান তোমাৰ আশীৰ্বাদ দিয়া ব্লেছ দিস উইদাউট বডিজ ব্লেছ দিট অলমোস্ট torn out worn out dilapidated এই গুটে সুপাৰলেটিভ এডজেক্টিভ যিমান আছে আমি বডিজৰ লগত ডেসক্ৰাইব কৰিব পাৰো in order to make us understand in order to make everyone understand that the situation being shown here is absolutely terrible is absolutely devastating in terms of how the season is getting portrayed in terms of how the autumn is being shown to us and also in terms of how someone can acquaint autumn to be that destructive that it tends to bring in a situation of absolute chaos and anarchy in the society ঠিক আছে তাপা কি কৈছে bless these withered bodies কিহেৰে bless কৰিব with the passion of your resurrection etu line it's very important with the passion of your resurrection এতিয়া এই উইদাউট বডি বিলাক এই ড্ৰাই এই হুকান এই অলমোস্ট ডেড এই worn out torn out এই গুটি বডিজ বিলাক যেন let them resurrect মানে
লাইফ আনি দিয়া এই গুটি situation took then a guti dead leaves dead almost dead birds the tired branches of the trees a guti bostu bilakok jen tumi eta situation anita jot teluke eta resurrection eta new lease of life buli je ko eta phrase ase english lease of life rebirth resurrect তোমালকে simple language ত কব পাৰ rebirth এটা rebirthৰ situation যেন তুমি আনি দিয়া হে প্ৰভু এনুকক যেন আকৌ তুমি এটা জীৱন ঘূৰাই দিয়া make their dead veins flow with blood again make their dead veins flow with blood again তেওঁলোকৰ গাত থকা তেজ নোহোৱা হিবিলাকত যেন তুমি আকৌ তেজ আনি দিয়া যদি আমি simple এটা মিনিং উলিয়াবলৈ যাওঁ লাইনটো তেতিয়া আমি এইটোৱে বুজিব ডেড ভেইনছ এই গোটেই ভেইনছ বিলাক যে অলমোষ্ট ডেড যেন মৰি গ'ল চৰাই চিৰিকটি গছ গছনি যেন সব মৰি গ'ল আৰু সেই মৰি যোৱা গছ গছনি বিলাকক তুমি যেন আকৌ সেইবিলাকত তেজ ঘূৰাই দিয়া মানে give them a situation where they can experience rebirth give them a situation where they can again come back to life where they can again experience how life can be so important where they can again bring in a situation of a great sense of experiencing being ঠিক আছে তোমালকে তেনেকে লিখিবা give some tree the gift of green again give some tree the gift of green again কিমান ধুনিয়া লাগিছে নহয় জানো we can find a sense of scenic beauty in these lines and these lines are so important in terms of how the poet has shown us the difference of the season to be absolutely destructive and also his plea to be so heart touching to be so heart touching in terms of how one can realize that you tend to pray in front of God to bring in a sense of greenery to bring in a sense of life again to an otherwise lifeless situation so the lines indicate a sense of plea to bring in life to a otherwise lifeless situation teneka jodi tumalke likha it will be very good give some tree the gift of green again mane gos bilakot jen tumi ako leaves ani dia gos bilakot jen ako patere khojib kori tula so the gift of green mane dal patere jen bhorai pelu ako give some tree the gift of tree again let one bird sing yat ki koisile je the birds that herald dreams were exiled from their song mane যিবিলাক চৰাই সপোনৰ বতৰা আনিছিলে সেইবিলাক চৰাই যেন হেৰাই গৈছিলে সেইবিলাক চৰাই যেন নাইকিয়া হৈ গ'ল কিন্তু এতিয়া আকৌ সেকেন্ডলি আমি গম পাইছো যে সেই চৰাইবিলাক আকৌ আহিব তুমি যদি তেওঁলোকক সহায় কৰা তুমি যদি আকৌ গ্ৰীনাৰী সিচুৱেচনো আনি দিয়া সেই চৰাই চিৰিকটিবিলাক আকৌ আহিব let one bird sing yet let word to use কৰি পেলাই এটো ইন্ডিকেট কৰিছে যে তুমি এলাউ কৰা তুমি আনি দিয়া সেই সিচুৱেচনটো let one bird sing আকৌ এটা চৰাই আনি দিয়া যিটো চৰাই গান গাব পাৰিব মানে indirectly the poet is saying that there should be lively activities around there should be activities where there is life there should be activities where there is peace and calm and serenity which we generally adorned with a good environment নহয় জানো so in this way we come to the end of the poem which is absolutely beautiful in terms of its image তোমালকে এই poemটোৰ imagery to বহুত বেছি ফোকাস কৰিবা because it is so beautiful it has such captivating image it has such beautiful imagery which will captivate which will enchant you in terms of its reading তোমালকে যেতিয়া পঢ়িবা এটা বস্তু ইয়াত মন কৰিবা যে it has ample images বহুত সৰু সৰু ইয়াত ইমেজ আছে আৰু সেই ইমেজ বিলাকে কি কৰে they all combine to give the poem an absolute beauty and absolute scenic effect ঠিক আছে আৰু ইয়াত যিবিলাক মিনিং মই অলৰেডি কলোৱে কিছুমান টাফ ওয়ার্ডৰ মিনিং দিয়া আছে সামাৰিটো এবাৰ পঢ়িলো when autumn came is a poem that describes an autumnal landscape with a focus on some undesirable changes caused by the natural cycle of seasons আৰু এটা কি কৈছে যে when autumn came poemটো কি describe কৰে autumnal landscape describe কৰে বুলি কৈছে আৰু ই কিহৰ ফোকাস কৰে on some undesirable changes caused by the natural cycle of seasons যিটো আমাৰ সিজনৰ natural cycle তাত যিবিলাক চেঞ্জেস আহে কিন্তু হে চেঞ্জেস বিলাক কি undesirable আমি ডিজায়াৰ নকৰো আমি আশা নকৰো আমি ভাল নাপাও হেবিলাক চেঞ্জেস but they do occur they do advent in front of us ঠিক আছে আৰু যেতিয়া হে চেঞ্জেস বিলাক আহি যায় আমাৰ এই গুটে natural cycle টোৱে disrupt হৈ যায়
কাৰণ আমি সদায় ভাল বস্তু প্ৰিফাৰ কৰোঁ আমি বেয়া বস্তুবিলাক ৱেলকাম কৰিবলৈ নিবিচাৰোঁ these changes are undesirable for nature as it is the birds and their homes that is the trees which gets most adversely affected by the advent of the autumn season আৰু এতিয়া কি কৈছে যে আমি এইবিলাক বস্তু বেয়া পাওঁ আমি এনেকুৱা নেচাৰেল calamity বিলাক বেয়া পাওঁ কিয় বেয়া পাওঁ because যেতিয়াই autumn season to ahe trees and the birds they get most adversely mane negatively they most negatively get affected narrating the devastating impact of autumn on the world of nature the speaker of the poem painfully notes that autumn lays the trees bare of their green foliage aru etia ki koise je poet jone ei guti devastating effect to autumn season narrate kori pelai amar agot ki dekhwai dise that the autumn lays the trees bare of their green foliage aru ei autumn season to gos gosoni bilako dal pat horuai okol kagos dalot rakhi die mane the trees become naked garden kapur kani naikia hoi jay in his imagination the yellow leaves falling on the ground have become herds shorn of the bodies of the trees aru poison imagine koibele etu koise je jetia yellow pat bilak mati pori thake tetia ami ki eta situation pau jen manhor গছ গছনি বিলাকৰ গাৰ পৰা যেন সব বস্তু নাইকিয়া হৈ গৈছে তলত যেন পৰি আছে when people and the animals tread upon এই বস্তুটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট tread মানে গছকি দিয়া tread upon the dry yellow leaves lying scattered on the ground and distort their shapes the yellow leaves protest out of pain and displeasure এইটো যে ইয়াত যে কৈছিলে undisturbed by a single moan of protest মানে যেতিয়া মানুহে গছকি দিয়ে the poet he says that they tend to experience certain pain but then we the people are undisturbed by a single moan of protest then আমি এটো কো present protest কৰিব নোৱাৰি কিন্তু protest কৰিলেও যেন আমাৰ গাত একো effect নহয় we are undisturbed we are unmoved ঠিক আছে tread upon the dry leaves scattered on the ground the shapes protest out of pain and displeasure কিহৰ protest pain and displeasure এটা বিষ এটা discomfort এটা sense of unhappiness he gute bostu belak ami dekha pao but their subdued voice of protest fails to draw sympathy and attention from those who walk over them ki voice boli koise subdued mane volume nothoka ekebare horu mihi ekebare mane tumi bahut kosto korile jen khuniba hunanu puai eta voice subdued voice of protest fails to draw sympathy and attention from those who walk over them. Birds of dreams remain in a state of exile during autumn because the barren trees can no longer provide them with a safe shelter. They die due to the exposure to the autumnal dry spell even before the hunters shoot them to death. Etu je moi jeyat koisilo even before the hunter strung his bow. Mane poetry dhuneka amayat bujai dise je birds of dreams remain in a state of exile during autumn aru birds bilak autumn season samoy they remain in a state of exile hiat bilak je nijor jega nijor dal nijor gos nijor nest hebilak eri pelai je beleg edokhor jega le gusi jay kyo gusi jay as the barren trees no longer provide them with a safe shelter barren mane khali dal pat nothoka খালি গছ এজোপাই কেতিয়াও চৰাই চিৰিকটি শেল্টাৰ দিব নোৱাৰে আৰু সেই কাৰণে the birds live in exile বুলি কৈছে they die due to the exposure to the autumnal dry spell even before the hunters shoot them to death হান্টাৰে চৰাই চিৰিকটি শিকাৰ কৰা আগতে হিয়তি নিজেই নাইকিয়া হৈ যায় হিয়তি নিজেই হে ড্ৰাই সিজনটো সহ্য কৰিব নোৱাৰি মৰি যায় মানে শিকাৰীয়ে শিকাৰ কৰা আগতে বাৰ্ডছ বিলাকে because of the wrath of the autumn season they become victim to its destruction they die ঠিক আছে nature becomes a silenced zone as birds become strangers to their own songs কি বুলি কৈছে nature becomes a silenced zone nature খন যেন এটা silenced zone হৈ যায় য'ত কোনো ধৰণৰ আমি লাইভলি এক্টিভিটি দেখা নাপাওঁ য'ত আমি এটা পিসফুল এনভায়ৰনমেন্ট বিচাৰি নাপাওঁ as birds become strangers to their own songs আৰু বাৰ্ডছ বিলাকে নিজৰ গানটোৰ কাৰণে যেন stranger হৈ যায় বুলি কৈছে মানে they are no longer capable of
carrying out the activities which they otherwise would have carried out in a peaceful, in a homely, in a comforting environment. আৰু এতিয়া কি বুলি কৈছে At the end of the poem, the speaker pleads to the god of May to end and replenish, rejuvenate with a passion of resurrection towards the spring season. আৰু এতিয়া poet poemটো কেনেকৈ শেষ কৰিছে with a plea. তোমালোকক মই যিটো কথা কৈছিলো with a plea. আৰু কিহৰ plea? That the poetry needs to be saved. মানে how can the poetry be saved? In terms of bringing a sense of peacefulness, in terms of bringing a sense of serenity. The poet wants the activities to be carried again and again, again and again, so that there is natural scenes being taking place. ঠিক আছে এটা natural scene বিলাক কি হ'ব? A tree full of leaves, a bird living in its own nest, singing its happy song. আৰু poet সেই গুটি activity সেই গুটি বস্তুবিলাক আহিবৰ কাৰণে তেওঁ আশা কৰিছে তেওঁ এটো হোপফুল হৈ আছে যে সেই গুটি বস্তুবিলাক হৈ থাকিব লাগে আৰু সেই কাৰণে তেওঁ কিহক প্ৰে কৰিছে ও দ্য গড অফ মে মানে স্প্ৰিং সিজনটো প্ৰে কৰি পেলাই কৈছে যে ইয়াত এটা passion of resurrection তুমি আনি দিয়া forward to the spring season. The god of May, when nature would verdant again with the gift of green and the melodies of the bird. Gift of green মানে গছ গছনি যেন আকৌ ডাল পাতে পৰিপূৰ্ণ হৈ উঠক আৰু সেইটোৱে হৈছে পয়েটৰ প্লি আৰু এটা আছে let the bird sing মানে বাৰ্ড বিলাকে যে আকৌ গান সান গায় বহুত ধুনিয়া হৈ থাকে এইটোৱে হৈছে poemটোৰ মেইন সামাৰিটো আৰু লাষ্টৰ প্যাৰাগ্ৰাফত poetryটোৰ literary device poetic device আমি যেটো কওঁ হেতুৰ ওপৰত অকমান লিখা আছে তোমালোকে এটা বস্তু মনত ৰাখিবা that the poem deals with the poetic device of personification হে বস্তুটো বহুত ইম্পৰ্টেন্ট personification মানে কি তোমালোকে এটো মনত ৰাখিবা যে the poet deals with the image of personification which is giving living quality to non living things যেতিয়া আমি এটা non living being of human attribute টা দিও human emotion এটা দিও তেতিয়া আমি personification literary device ইউজ কৰিছো ইয়াত আমি poet এই গুটি poemটোত autumn season to personify কৰিছে কেনেকে to be a destructor to be a destroyer আৰু এই second line to ইয়াৰ example হয় it stripped them down to the naked যেন কাপোৰ কানি খুলি অকল গাগজডাল ৰাখি দিয়ে বুলি কৈছে ঠিক আছে personification is the most important literary device which you can found here আৰু বাকি তোমালোকক এটা critical analysis মই লিখি দিম I want you all to read the poem so that you will get to know how there is the structuring of images পঢ়ি চাবা এবাৰ it is very beautiful and I really hope that you will enjoy it thank you very much